Şu anda burada bir kütük bulduk. Kütüğü şöyle göstereyim size. Şu şekilde kütük. Kütüğün içinde güzel bir ateş yaktık. Kocaman böyle bir kütük. Her yerinden dumanlar çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kütüğün içine ateş yaktık. Kütüğün içi hem kendi içi yanıyor hem de kütüğün kendisi yanıyor. Saat gece 3:30 gibi falan oldu şu anda burada. Çok güzel oldu ya. Ateş çok güzel yanıyor. Şu an gördüğünüz doğal şömine. Kütüğün içi.